Siis siit punaselt tänavat Harley Davidsoni esindusest oleme kogunenud siia täna hommikul väljasõidule Ämari lennubaasi, et viia kokku Eestimaa pinnal Ameerika tehnika, Ameerika mootorrattad, Ameerika lennukitega. Kell on praegu 3:09, stardime täpselt 15 minuti pärast. Rahvas koguneb, vaatame, mis sest päevast välja tuleb. Kurat, peaaegu pooled on kohal juba, peaaegu. See on jah selline välja võlutud üritus, et oma klubi liikmetele pakkuda tavalisele Tallinn, Tartu ja Pärnu liinile ka midagi muud tegevust, et me uurime rohkem tehnilist poolt, et kuidas need lennukid käima lähevad ja kuidas nad õhku saavad ja kuidas nad alla tulevad. Seda on lubatud meile kõike tutvustada koha peal. Hawk on ülemaailmne mootorratturite ühendus, seda ei saa nimetada klubiks, mis siis on ellu kutsutud Harley Davidsoni tehase poolt liita inimesi, pakkuda neile meeldivat ajaviite võimalust ühes koos ja tunda tee peal nii-öelda õlatunnet, et ükskõik kus kohas sa maailmas liigud, kohtad hoogi inimest, neil on alati millest rääkida. Tallinna hoog on meil tänaseks päevaks varsti saamas 3 aasta vanuseks. Oleme kasvanud pea 40 liikmeliseks ühenduseks ja usun, et meil läb hästi. Nii, nüüd me paneme siis ennast vormi ja hakkame siis vaikselt lennubaasi poole minema, et kõigepealt ajame enda masinad kurjaks ja siis vaatame, mis masinad me seal lennuväljal kurjaks saame ajada. Et turvalist sõitu kõigile. Välismaa mees, otse Ameerikast. Otse Ameerikast. Eile maandus lennuk, täna sõidab oma mootorrattaga. Asjad käivad lihtsalt. Jah, teistmoodi ei saa. Elus peab midagi head ka olema. Peal Ameerika. Jah. Olgu need Ameerika mootorrattad siis. Jah. Ja Eestimaa teed. Aga meile tundub, et meile see kohale jõudmine on läinud siin nagu väga edukalt. Mis ma tahan öelda, et ennem lennuväebaasi sisenemist on tehtud meile kõikidele isikukontroll. Sõnaga, hoogipunt on absoluutselt pädev. Tere hommikust, mul on rõõm teid kõiki siin tervitada. Kasutan võimalust siis, et tutvustada lühidalt lennuväebaasi meie tegevusi. Meie võimekusi. Et baas iseenest loodi siia peaaegu täpselt 70 aastat tagasi. Mitte baas, aga lennurada. Siis kui kommunistid esitasid meile nõudmise baaside tegemiseks Eestisse, oli üks nõudmine, et siia tuleb lennuväljak. Et siis seda lennurada kasutati või lennuväljakud kasutati enne teist maailmasõda juba Nõukogude Liidu poolt. Ja siis teise maailmasõja ajal kasutasid seda lühidalt ka sakslased ja pärast teist maailmasõda loodi siia siis varubaas Nõukogude lennuväe poolt ja 50 aastatel siis muudeti see ehitati ümber põhibaasiks. 80 aasta lõpus oli siin siis baseerus cirka 40 Su-24 lennukit, mis olid siis Nõukogude Liidu mereväe koosseisus ja sinna juurde kuuluvad siis transpordil lennuvahendid.
Lennubaas koosneb põhiliselt kolmest grupist ja kolmest keskusest. Et lennubaasis oleks võimalik lennata, siis suurem osa lennubaasi töötajad on need, kes tagavad selle lendamise. Et see lendamise osa, mis tundub nagu olevat fun, et see on iseenest väga väike osa lennubaasist. Esimene grupp on siis tagalogatusgrupp, kes tagab kogu logistilise tegevuse, et lennud üldse oleks võimalik. Teine suurim grupp on lennuvälja grupp. Me praegu oleme lennuvälja gruppi territooriumil ja lennuvälja grupp põhimõtteliselt teostub kõike operatsiooni lennu raja ümbruses. Kolmas grupp ja mis kõige väiksem grupp on, on lennugrupp. See grupp, mis tegeleb tegelikult lendamisega. Balti õhuturve alustati Balti riikides 2004. aastal. Siis oli valida NATO-l kahe lennuvälja vahel Balti riikis, kolmes Balti riigis. Kandideerisid siis Ämari lennuväli ja Šalai lennuväli Leedus. Teatud protsesside käigus siis sai osutus valituks Leedu lennuväli, kust siis alates 2004. aastast on läbi viidud Balti õhuturvet. Balti õhuturve üks rotatsioon on 4 kuud ja see antakse üle erinevate riikide vahel. Et Ukraina sündmuste tõttu otsustati, et Balti õhuturvet laiendatakse Eestisse. Siis eelmise aasta aprillist on Balti õhuturvega Ämaris. Esimene rotatsioon viidi läbi taanlaste poolt. Taanlased olid siin 4 lennuvahendiga F-16. Nende isikkoosseis oli circa 45-50 inimest, kelle seas olid siis nii piloodid kui seda toetav personaal. Balti õhuturve jaoks lennubaasis on meil neile anda 2 hoonet. Minu palve, et kuna me asume sõjavälisel julgeolekualal, et siis siin ei saa filmida igat objekti, peab tähele panema, et teatud keelatud objektid ei jääks filmilindile. Meid on tööl 6 tükki, 6 meest on tööl ja põhimõtteliselt meil on ala jaotatud siis 2 gruppi, ehk lennuvälja pool, struktuur pool. Struktuuri poole peal asuvad meil majad ja siin on siis lennuliiklus. Nii, väljasõidu aegadest räägin ka teile kiirelt. Põhimõtteliselt 3 minutiga peame olema siis ükskõik, mis lennuvälja otsas. Minutiga peame olema masinaga välja sõitnud ja selle minuti sisse käib ka siis riietumine. Võib-olla 2 meest tulevad siia näitavad, mis neil seljas on. Et siis meil on olemas 2 sorti varustust, kasutame Ameerika varustust. See on siis lähikustutusriietus, millega saab minna hästi lähedale lennukitele, ehk siis kuna tal on selline materjal, mis on, ta ei ole nagu põhimõtteliselt, ta on kiiruskindel. See kutsume struktuurriietuseks ja kasutame seda siis näiteks hoonepõlengutel ja nii edasi. Ja siis on seljas, on veel hingamisaparaat ja on olemas ka mask. Ja praegu hetkel ei ole, aga on olemas ka sidelahendused, mis käivad siis ka siia külge. See üks seal tähendab, et ta on põhiauto, ehk siis me kasutame teda esimese variantina. Põhimõtteliselt masin on siis jaotatud 3 erinevasse ossa, kabiin, paagipool ja siis mootor. Paak on tal siis 12 400 liitrit ja vahtu on 1500 liitrit. Ja olemas on veel ka pulber, mida on 300 kilo. See masin siis maksab 750 000 eurot praegu. Sellel on siis 18 liitrine mootor. Hobujõud on tal 700 kilovatt, siis 502. 6-silindriline Caterpillari mootor ja põhimõtteliselt traktorimootor on tal peal. See on siis praegu Austria toode, mis on spetsiaalselt meile komplekteeritud masin. Siin on väljundid, sisendid. Saame ka imeda kuskilt näiteks looduslikult kohast vett, jõgi, järv, mis iganes, kui on vajadust, saame hakkama, ei ole küsimus. Olemas on veel ka varukustutusballoonid,
igaks juuks kunagi ei tea. Varu voolikud, eks ole. Siin kustutus joatorud. Nii. Ja põhimõtteliselt on seljakapiga kõik. Siin on olemas hingamisaparaadi, mida saab kohe kiirelt selga tõmmata väljasõidu ajal juba. Et need on siis monteeritud istmetesse kiirelt selga ja minekut. Ja probleemi pole ühesõnaga. Et jah, nii ongi. Et rohkem siin keemed selles suhtes ei olegi need istmetega. Aga ei olnud valmis. Ei, ma ei tea, kas see on. Tähelepanu, tulete siis samamoodi jälle minu järgi ja liigume siis selle teise valge oone juurde sinna. Okei. Võiksite sellised lendlevad asjad endalt eemaldada, mis võibolt kergesti peast või kaelast ära lennata? Kõik märgid lendlevad ära. Pärast tulete motikate juurde tagasi ja siis vaadake üle oma rehvid ja kuskilt mingit õli välja ei tilgu. Et muidu peate lihtsalt pärast ise koristama. Ja perrooni peale ärge siis kummi põlema laske. Et see on ka. Hello, real quick. I'm Cliffy. We've got three other guys out. All of us fly A-10s from Maryland back in the States. We've got one open. The only things I have, just watch your head walking around. There's some points that are very sharp. I don't want you to cut yourself. Feel free to walk all around the airplane. We have a ladder down. You can climb up, look at the cockpit. I can't let you inside, unfortunately. Take as many pictures you guys like on the outside. Just no pictures on the inside. I've got some gifts for you guys. This is a shell from one of our training flights that we've been flying. So we got a bag up here. Feel free to take some and you can take it home. But that's all I got. Ask any questions you guys have. Again, I'm Cliffy and I'm gonna check out your bikes if you guys don't mind. They look pretty good. Sain teada seda, et piloot rääkis, et see tagasõidlik väike püsitoru siin ulatab 2,5 meetrit selle lennuki kere sisse. Ja ta ütles seda ka, ja et... laske ulatus 2 miili, tappekaugus kuskil 1,5 miili. Yeah, the engines have a specific, just like a Harley engine has a specific sound, these engines have a specific sound also. Specific sound? Yeah, they sound different than other jet engines, because they're big... high bypass fan engines, so they kind of whine rather than than just the pure jet noise. There's more of a whine to the engine. Flight speed? About 300 knots. So the range for just each one of these weighs about 50 pounds. All right, I understand. 50 pounds. So what's that in kilograms? 20 kilograms. Amerika enda pilootidel on see, et nad nagu annavad neid masinaid nagu kõige rohkem. Sellepärast, et need küll ei lenda üle heli kiiruse, aga nendega saab igasuguseid vahvaid asju teha. Noormehed oma vabast päevast tulid meile vastu ja näitasid oma tehnikat, et me jätame neile väikse meene. Tallinnast. Hinnasildid on küljes, et kõik on korras. Ei kirjutanud. Nii. Et siuke väike mälestus jääb neile siis siit meie külaskäigust neile. Et meie mälestud on ilmselt kustumatud pikaks ajaks. Dealer t-shirt, it's not Hawk t-shirt. Thank you. Just perfect. Thanks. Cool. Thanks to spend your time for just us. Stay. Yeah. Now, let's make the picture. You. You will show the Thailand logo. Yeah. I'll just put it on. Yeah. Oh, wait, hold. Let me tuck the tag. Nüüd on siuke lugu, et lähme sööme natukene sõdurisuppi. Ja siis vaatame, mis siin platsi peal meile veel näidatakse. Kindlasti me läheme lennutorni, vaatame, kuidas see lennukine
lennuki juhtimine seal tornist käib ja mida see tornimees näeb, kas ta üldse mingid lennukid näeb või vaatab ainult radarit või kuvarit või mida iganes, et seda me saame kõike varsti teada, kui meil on kõhud kaitseväe maitsvad sööki täis. No aga tal ei olnud sinised, et vähemalt. Ei sinised. Ei, te võid suuema operata. Ma ei tea, mis see on. Makaron, viiner, vesi. Jaa, jäätis kõik asja viiner. Taga spartalik. See on tavapärane. Mina söön seda igapäevaga. Küsige nende käest, kes siin ei söö. Täiesti korrapärane kooli lõuna. Jah, sellest saab ikka kõhu väga täis. Ma mäletan oma sõjaväepäevilt, et see siis kui oli riigipüha, siis sai mingit kana ja eriti head asja süüa. Muul ajal oli ikka sõike suhteliselt kesine. Ja Ämari lennubaasi söökla on kaitseväe kõige parem söökla. Mingisugune küsitlus tehti ja siis Ämari söökla võitis. Et siin on kõige maitsvamas söögid. Ja siin on kaks hangaari. Ja siis ma näitan teile nüüd Robinson 44. Et sa ise oled kopterite eskadrilli direktor? Mina olen, jah. Meil nüüd ametikohad muutusid, aga ma olin siiamaani veel kopterite eskadrillis operaator vaatleja kopteri peal. Kõlab mugav. Kuna see on igasugust tehnikat täis, siis siin on ainult kaks kohta, mis on nagu reisijatele või nii öelda. Ja muidu on nagu neljakohalised, see teine kopter on seal neljakohaline. See on kolmekohaline ja ühe tooli all on siis igasugused süsteemid seal, kaitsmed, värgid. Nüüd monitor on siin. Kõike seda juhitakse, see on praegu lahti võetud selle puldiga seda kaamerat ja monitor on, monitorist näed seda pilti. Siis on olemas ka parda arvuti, mis meil siin praegult on lahti ühendatud. Ja raadio, side. Õhus 3 tundi saab lennata. Kui kaugele? Kui kaugele. See on, sa saad lennata 300 miili umbes. Oleneb siin tuulest. Ei, 300 miili ja sa pead tankima. Jah. Ja ta võtab 1 liiter minutis kütust. Ja kütus on 100 ll. Bensiin. Ei, bensiin 100 ll. See on päris hea bensiin. Mootor on 260 hobujõudu ja 8,5 liitrit. Tundub, et näod on kõigil naerult. Naerused on tehnikat, mida vaadata ja mille juurde tavaliselt ilmselt igapäev ei lasta ja tõenäoliselt väga arvo üldse lastakse kedagi. Et siuke arukordne päev. Me teeme nagu harjutusi. Meil on hädaolukorra lennud, kus me harjutame sellist autorotatsiooni lennud. Noh, et pead oskama või tõesti. Järgmiseks läheme liigume torni, kus on hea ülevaade lennuväljast. Tervist igal juhul lennuühtimistorni. Ma lühida tutvustuse võibolla siis teen. Ise olen Nornleitnant Mellov ja töötan siin lennuühina alates 2006 aastast. Ämaris siis on ainult lähiala lennujuhtimine, mis on siis protseduuriline, kus siis lennujuht istubki siin tornis. Sidevahendiks on raadiojaam, vaatab välja ja kõik liiklus, mis toimub, on siis lennuväljal. Siis ruleerivad õhusõidukid, sõidukid ja siis lähiümbruses lendavad õhusõidukid. Ja ülesanne on siis põhimõtteliselt informeerida piloote, anda neile üksteiselt infot, kui on kehv ilm, siis ka hajutada õhusõidukid oma vahel, et õhusõidukid üheski lennuetapis ei oleks üksteisele liiga lähedal ja edastada kõik muu
vajalik info siis pilootidele. Ja kogu see liiklus, mis nüüd lennuväljal toimub, siis toimub lennujuhi lubade alusel. Ehk siis lennujuht nii-öelda annab sõidukitele liikumiseks lubasid ja õhusõidukitele. Kõik stardid, maandumised, masruudid ja nii edasi. Ja töövahenditeks lennujuhile on eelkõige raadiojaam. Kasutame nii VHF kui UHF sagedust. Siis teiseks on meil siin paneel, millega me kontrollime kogu siis liiklusala valgustust, mis on siis rajatuled, lähenemistuled ja nii edasi. Edasi on meil siin ilmainfo. Põhiline info on meie jaoks tuul, sellega me otsustame, kumbu rada me kasutame. Teadupärast siis vastu tuul tõusõidukid stardivad ja siis vastavalt siis kumba suunda me kasutame. Täna on rada 2-4 kasutusel, ehk siis tõusõidukid stardivad lähene suunda. Siukse veidra nimega väsi nagu digitaalne stripilaud. Ja need stripid on, vanasti oli meil paverstripid, nüüd on meil see digitaalne. Põhimõtteliselt iga see strip, siin on ühte näha. Üks saabuv C130 on meile tulemas siin 41 minuti pärast. Ootame ära. Ja selle, ja põhimõtteliselt see üks strip siis kujutab endast kogu vajaliku infot ühe lennuki või ühe õhusõiduki kohta. Aga nagu siuke ütlus on, et kui piloot eksib, siis saab piloot surma. Kui lennujuht eksib, siis saab ikka piloot surma. Nii, et 4 tundi on meil siis nüüd läinud siin linnulennul, et nagu näha, saime me siit üsna kinniselt territooriumilt samaladuselt välja, kui me siia sisse saime, teeme ühe järelduse. Tundub, et tegemist on siiski ausalt inimestega. Aga päevast endast päev oli tore. Nägime tehnikat, nägime inimesi, tutvustati meie kaitsevõimekust ja olukorda, mis on isegi suhteliselt muljetavaldav. Eks otsuse tegemine on nagu iga ühe enda tunnetada ja oma otsustada siis. Aga päev oli tore selles mõttes, et me nägime ikkagi sellise asju, kui tõenäoliselt tavaolukorras satub väga vähe inimesi. Näod on rõõmsad, paistab, et meelis kõigile.